Naaiv haih mv haih aac, ninh wuov, laengz zingh baeqv, laengz zingh gorngv ceng maah, nanv mv haih gorngv nyungc lorqc. Yaac nanv jiex norm ga'naaiv naaiv ganh fongv aac mv nangc cuotv. Mv baac ninh wuov longx haic laah, ih hnoi laengz zingh gorngv baac youz mbuo tengx meih die gorngv heuc wuov ndoh sueix zorc mienh daaih tengx jienv ndoh jienv liuz ninh mbuo yaac maaih fing mbuo fu'jueiv dauh dauh maaih sokv longx aqv. Mv baac ninh gorngv heuc yie ceng dieh nzung yie mv haih ceng, mv baac ceng zuqc nor nor mbuo tengx goiv zuqc mingh ceng zaqc tengx goiv zaqc hieh jienv oc, lorz duqv dorngx parking mv zaqc nor, zoux deix dien mangc gaax. Ceng nor, ceng naaic, jiem yie weic korv-nyinh naaic yaac weic haiz oc, weic zuqc Ziouv loz nyanc cuotv seix oc, Ziouv cuotv seix tov seix, tov zuqc naaiv yiem zaanc fui lorqc, mv corc loz zuqc 19 oc, hnoi oc. Ceng oc, ceng naaic, buangh ginv weic zanc fei naaic cuotv seix nyei lorqc, zuangx loz nyanc jiem kouv lorqc, heuc wuov nor oc, guei oc. Nyei diuh weic fei fin yiem muonc nzuonx lorqc, wuov nzuonx zaangc oc sin naaic, nzuonx oc yangh oc. Ceng oc, ceng naaic, hungh diex weic hauh naaic jiem laanh dinc lorqc, buonv oc nzinc, buonv lorqc ceix zaanc oc, fei oc. Zinh zoih weic mienh zorngh aac yaac mienh gauh oix, fei guei nyaanh naaic zinh zaanc mienh oc, faang oc. Ga'lomh maiv gorngv, gorngv mbuo naaiv ndaangc duqv. Ih hnoi hlo deix zoux duqv gorngv aengx gorngv deix. Yie mbuo dauh youh diex, wuov nyei cuotv seix hnoi, haiz a'hneiv haic, laengz zingh haic mbuo yietc zuangx gorx-youz daaih oc. Yaac laengz zingh haic ninh mbuo dorn-jueiv orqc, mouz dauh maaih fingx maaih sokv ziux ninh mbuo maaih gong-daqv, ndau wuov maaih hnyouv liepc fiem liepc eix nyei, ndau wuov zoux norm i liuc daaih bun ninh nyei die, ninh die cuotv seix hnoi buangv 72 hnyangx. Hnangv nor ndau wuov mbuo yietc zuangx fu'jueiv yaac maaih gong-daqv longx, doic yietc doic jiex yietc doic. Ndau wuov mv deix hnoi naaiv gunv deix aa daaih liuz mv baac mv haih ceng duqv nzung guangc lorqc. Mangc gaax haih ceng duqv nzung fai oc. Qiex duqv haaix kuv muangx haeqv daic mbuo nyau nzunc naaiv diuh. Gox daaih qiex hnangv yangh longh hnangv. Ceng oc, ceng aac. Jiem nyei aac, kuv zeiz naaic haengx wangc nyei nyei oc. Fuqv loz-saeng kuv nyei louc heuc wuov naaiv oc, guei oc. Yuoqc zoih mbenc zuangx cien daaih baac yuangv nyei houc, dorh loz-fingx nyienz nyei nyienz oc. Jiex liuz nyienz oc, zeiz haengh wangc oc, dorh. Jiex liuz nyei zeiz naaic maaih fing nyei ziuv oc, fing soqv ziuv weic daaih nyei oc, ninh oc. Cen oc, cen buangh jiex youh yie naaic dorh heng nyei wangc oc, siou loh nyuonh baengh zouv loh maanc ninh oc, geh loh. Tim nzuonx weic siou nyuonh naaic faam cin nyei fuix oc, mbienv loh naamh, mbienv nyouv mbienv baac oc, siou loh. Cen oc, cen naaic, jiex liuz nyei zeiz naaic baengh orn nyei weic oc, jiex loh youh yienh haic maiv dorh oc, nzauh. Yietv mietv weic njien-youh naaic bun zorqv siou oc, goiv njoux yiem sienh hnangv siou oc, ninh oc. Cen oc, cen naaic, buangh jiex weic youh yie naaic baengh orn zoih oc, yietv leiz zeiz njien-loh youh. Yie yaac loh orn oc, qiex benx weic yaac yangh zueiz yaac nyei lorz loh, njien-loh youh yienh haic yaac maaih oc, nzauh. Cen oc, cen naaic, buangh jiex weic youh yie naaic mouz zeiv nyei maanc oc, cien oc zeiz benx naaic loh suiv tuix oc, youh. Cien zeiz benx naaic naaic guangc sin nyei jiex oc, sin jiex juov loh ziouc koi ndiev oc, tuix oc. Cen oc, cen naaic, yietc zuangx weic hauv guangc naaic daaih buv nyei youz, tin zuonx zeiz siou loh nyuonh. Setv oc, ceix lungh naaic, buangh ginv weic zuangx paav naaic, maanc nyouh nyei fiuv wuov louh, maaih loz fiem, maaih ei oc, heuc wuov oc, guei oc. Naaiv nyei mbeix dongh fiem naaiv nyouh dongh nyei ei oc. Benx duqv lorz doic loz dauh, heuc nzuonx naaiv oc, wuov loz hungh fei fai suiv naaiv yiem wuov nyei nzuonx naaiv oc. Se duqv liuz maaih yienx heuc fiou, buangh ginv weic zuangx kuaax naamh nyouh jueiv oc. Mienh oc, mienh, mienh hei yaac baengh orn oc. Maaih fiem tengx yie naaiv mbenc liuz nyei, singx mienh nyei nyietv lauh, mienh oc, mienh, mienh hei oc, yaac duqv oc, yunh kuaax naaic mbeix kuaax nyouh naaic kuaax fungx nyei faav oc. Gorx gorx dongh fiem maaih tengx heuc oc, tengx ong tengx guv naaic heuc wuov mienh nzuonx oc. Heuc nzuonx ceix lingh oc, wuonh daaih gouv sien oc. Buangh ginv weic zuangx kuaax maaih gong daaih oc. Gong daaih duqv liuz naaiv zeiv buonc naaiv oc nzoih. Nyanc nyanc weic orn jaax naaic, njien-youh nyei zoih oc. Horh loz nor, horh ki loz fiouv nyanc oc, luonx oc. Tongx mingh weic ziex yiec naaic seix nzingc nyei seix oc. Muoz yiem lorz dingc naaic meih wingx naaiv oc, gorn oc. Laengz zingh camv gorn wuov, gorngv daaih nzung zeiz nzung, waanc zeiz waanc nyei, qiex mbuov gorx nyei hnoi naaiv aengx gorngv mbuov haa daaih aengx ziangh zoux bun aengx qiex benx muangx. Laengz zingh haic yie mbuo daaih youh diex ninh gengh maaih en zingh ndaauv haic bun yie. Ndau wuov zinh ndaangc 1988 wuov hnyangx yie bieqc sunx maaih mingh mbuo hmuangv doic, nyingv fei mbuo, nyingv fei youz mbuo, naaic fei mbuo, naaic fei youz mbuo, caux jienv wuov naaiv wuov liemh youz, yie mbuo youh diex caux jienv ziex dauh mbuo, ziex dauh goux yie, ndau wuov tengx yie mangc nyei fu'jueiv la'haaix, dongh norm ziangh hoc naaic bieqc sunx. Liuz ndau wuov ninh mbuo biaux cuotv ga'nyiec mingh, yie ganh nduqc dauh mienh bieqc hnangv, mv baac mv nor duqv bieqc sunx nzauh gau, mv baac se kaax bangc ndau wuov mangc dauh wuov liemh youz ninh gengh maaih kuv gong-daqv. Ndau wuov ninh hnyouv yaac longx haic, ndau wuov caux jienv fu nyaanh fin domh nauz mbuo lomh nzoih yietc zungv daav za'eix daaih cingx daaih noic duqv yie mbuo hmuangv doic bieqc sunx. Laengz zingh haic ndau wuov wuov liemh youz, maiv nyungc ndau wuov zinh nyaanh, maiv nyungc qiemx, maiv nyungc nyaanh haih maaiz duqv ninh nyei zingh nyeic nzuonx. Ninh za'gengh ndau wuov maaih gong-daqv maaih zingh nyeic haic ndau wuov, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun ninh, bun ninh ziangh duqv maaih siouc nyuonh ndaauv, bun ninh maiv zei maiv naanc, bun ninh naaiv mingh njien-youh njien-heiv, bun ninh goiv jouc yienc sien, bun ninh dorn-jueiv yaac tongx nimc mouz dauh. Mbuo ziex dauh guaav fun guaav faqv siec laangh dorn-mbuangz, gapv jienv hnyouv daaih ndau wuov tengx meih die tengx meih nyei ong-daa mbenc liuz norm ih luic naaiv maiv hingv mbuo zoux duqv benx mienh aqv. Yietc doic nzipc jiex yietc doic bun dauh dauh benx dauh dauh maaih, dauh dauh hnamv dingc. mv haih gorngv camv, ih nzunc yie bun nyei dorc gorngv deix buang taux wuov dauh youh diex. Yie yaac lauh haic, mv faaux naaiv yaac mv faaux duqv maiv. Wuov jang yaac ziouc daaih butv deix aqv. Wuov laengz zingh nyei mbuo mbuox taux yie taux naaiv daaih taux naaiv. Ih zanc naaiv dauh jiex se zinh ndaangc ninh zoux yie nyei jiex, ninh longc yie nyei gou. Yie nyei gou jiex seix mingh, ninh aengx longc nyei muoz-maac yaac daaih zoux jiex, mv baac se zuqc naaiv zoux yie diex. Yie mv maaih nyungc gorngv lorqc, nyei zaih nyei ziex gorngv nzengc aqv. Liuz naaiv yie mv maaih nyungc gorngv. Mv baac mbienx gau ninh yiem naaiv se wuov mv tengx ninh heuc yaac za'heix domh jaangv nyau ninh, tengx ninh heuc domh jaangv. Cen oc. Cen aac. Guangc jiex meiv ziouc nyei naaiv zinh nyei nyiemv lorz zuangx loz zienh gapv ei houc doic oc, zienh oc. Naamh nyanc meiv dorh fingx aac, nyouv dorh nyei sopv lorz hongx oc, fei baeqc suiv lorz yienv wuonc oc, guei oc. Cen oc, cen aac. Jangx zaangv liuz linc aac, ziepc ziepc nyeic uix lorz zoih loz daaih, borqv jiex lorz maanc cingx naaiv oc, ninh oc. Zuangx nyanc meiv hauv faang daaih, fuqv nyei youc Laengz zingh. Wuov naaiv yie ndau wuov nzaanx nyanc wuov nzaanx faaux daaih maiv stop sign oc. Tov zuiz longc ziangh hoc camv haic, guangc zuiz camv oc. Wow. Tov mbuo baix norm buoz bui-bui bun mbuo nyei นักร้อง oc. Mbuo nyei hmuangv oc. Yie tov mbuo yietc zungv baix norm buoz bun ninh mbuo oc. Naaiv se mbuo gorngv wuov, ninh nyei sieqv hlo, ninh mbuo i hmuangv oc. Mv baac jiex daaih ninh nyei sieqv naaiv, ninh mbuo i hmuangv, caux jienv ninh nyei wuov, jiex daaih dauh sieqv faam, ninh mbuo i hmuangv, caux jienv ninh nyei nauz, mbuo i hmuangv oc, buo hmuangv, caux jienv ninh nyei zaih mbuo i hmuangv, caux eix mbuo. Grandpa Leonard special. Ok, naaiv se mbuo duqv buatc mi'aqv, duqv zuqc norm ziangh hoc bun ninh nyei wuov, ninh nyei laangh hlo oc, ninh mbuo i hmuangv gorngv waac ndaangc. Ok, ih hnoi tov laengz zingh wuov zungv muoz-doic oc, wuov daaih hoc nyei die, nduov wuov cuotv seix hnoi. Laengz zingh camv jiex nduov wuov, mbuo nduov wuov fuqv youz mbuo, zuqc youz mbuo yietc zungv nduov wuov, eix youz mbuo nduov wuov, gauv ziex mbuo, gauv youz mbuo yietc zungv. Laengz zingh mbuo yietc zungv muoz-doic daaih njoih tengx yie mbuo a'hneiv jiex, yaac maiv maaih hnyouv buang ginv mbuo, mv baac tov mbuo daaih nduov wuov longc mbu'ziex, nqa'haav hingv nzuonx bun ninh longc yietc sinx yietc waac yietc laanh nzuonx oc. Haih gorngv nyungc camv, tov laengz zingh mbuo muoz-doic nduov wuov yiem go yiem fatv daaih, nduov wuov tengx nyei die mbuo heuc mbuo naaiv yie a'hneiv jiex mbuo maaih yiem go nyei Oakland nyei, Richmond haaix ndau nyei, Visalia, Fresno nyei zungv haaix ndau, mbuo Sacramento nyei, wuov jiex Portland nyei oc, Seattle nyei maaih liuz. Haih gorngv nyungc camv, maiv tov laengz zingh buang ginv mbuo oc, mbuo daaih duqv kuv nzuonx duqv loz oc, tov laengz zingh oc. Sieqv hlo mv baac liuz daaih, orn naaiv daaih yaac gaengh faaux jiex liuz haih zuqc duqv waac gorngv lorqc, mv baac laengz zingh mienh muoz yietc zungv daaih houc nyei die nyei norm cuotv seix hnoi. Laengz zingh camv mbuo muoz-doic yietc zungv yiem go yiem fatv daaih se nduov, laengz zingh haic nyei nduov, se dauh daaih se nduov lomh nzoih dorh jienv nduov zinh nyaanh dorh jienv daaih houc nyei die se nzuonx se mbuo daaih lomh nzoih daaih dorng nyei dauh, dorh maaih zuqc nzuonx taux biauv. Mv haih gorngv, gorngv. Laengz zingh yietc zuangx mienh muoz-doic, muoz-doic. Laengz zingh yietc zungv kaeqv mienh, nziaauc doic, hmuangv doic oc. Janx gorngv wuov all the guests, friends and family. Wuov laengz zingh mbuo yietc zungv daaih taux caux jienv yie mbuo celebrate nyei ong-daa nyei birthday. Hitv dangh mbuo daaih faaux birthday oc, zanc norm gaengh faaux mv baac wuov laengz zingh oc. I just want to thank you all for being here, joining us celebrating my father-in-law's birthday. Thank you for your present. Thank you. May God bless you for your gift, for your friendship, for your good words and admiration to my father-in-law. So may God bless you abundantly. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv, mbuo guangc jienv mbuo ziangh hoc daaih caux jienv yie mbuo hoqc nyei die nyei cuotv seix hnoi. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo buangv nzengc. Yie mv gaengh faaux daaih nor gorngv waac nduov, yie gorngv wuov, benx baeqv lengh, baeqv lengh laanh mienh naaiv, lorz mv duqv waac gorngv wuov, mv baac laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz nduov, yuoqv gorngv mv baac mv mangc faix, daaih hoc nduov naaiv die nyei birthday wuov, laengz zingh mbuo yietc zungv oc. Maiv gorngv camv, gorngv camv, dorngc camv maiv zingh gorngv mbuoqc naaiv. Yie mv haih gorngv nyei oc. Thank you very much for everybody for coming join my dad's birthday. And this is my brother, so I can't say anything else. So this is my brother. Thank you very much, everybody. Appreciate it. Hey, what's up? What's up? Yeah! Hey! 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 Hey, this is nerve-wracking, man. 500 people, maybe? I don't know. A lot of people is here tonight. We are really grateful for the turnout. Appreciate all the love that you guys show for my dad. So, you know, a little nervous up here, man, you know? Some support, right? Yeah. Hey, can we get a cheers for my dad in the back? He's sitting in the back somewhere. Right? Toast, where's the toast at? Everybody, bottle up, man. Cheers, cheers. I don't have one, but let's do it. Hey, all right, thank you. We do appreciate, you know, everyone's coming from far, near, you know, Oregon, Visalia, out of state, in state, Oakland, everywhere, Oroville. Everybody is coming out here to support my dad. So we are really, really grateful, you know, and we are happy for, you know, all the support that we get. And, you know, I don't have nothing else to say. I don't know. I'm just thankful. So, all right, thank you. Thank you, everyone. We good? All right. Mbuo tov mbuo nduov wuov suonc hnyouv deix jien oc. Nduov wuov lai-hnaangx ninh mbuo gorngv mbuo aengx jaa ei zinh norm dieh, lai-hnaangx ninh mbuo aengx dongc deix dien. So the food's gonna be delayed a little bit, so because we have some more tables. Okay, so please be patient. The food will be served shortly. Thank you. Tov laengz zingh camv, tov mbuo maaih naaiv buo bun ninh mbuo nyei fu'jueiv oc, sieqv laangh yietc zungv oc. yie wuov maiv kuv fai nor, tov zoux oc, tov guangc zuiz. Laengz zingh oc, laengz jiex. Deix se yie wuov kuv mienh, kuv mienh muoz, longx nyei, yaac diuc duqv doic camv nyei, yie maaih dorn maaih dueiv, maaih sieqv laangh, maaih sieqv longx, za'gengh yietc dauh mbuox ti yietc dauh nor, ih hnoi naaiv gengh buangv nzengc i kang nyei oc. Gengh se meih nyei maengc naaic gengh longx oc. Laengz zingh oc, laengz jiex. Yie naaiv mingh meih maiv zeiz maiv naanc, zornc mv duqv nyungc. Dingh hnoi meih japv กัญชา lo haaix, yaac japv duqv henv, yaac duqv nyaanh camv nyei. Laengz zingh oc. Laengz zingh, laengz eix. Gorx-youz doic nyanc jienv hnaangx mv baac yie yungz huotv meih mbuo. Yie cing-jaa youz oc, ok. Loz hnyouv haic. Yie haiz oix buang gitv bun taux zuqc seix nyei mienh muoz nyei uv liemh. A'hneiv haic ih hnoi tengx jienv meih jorm meih nyei muoz-doic, meih nyei fu'jueiv sieqv laangh tengx jienv houc. Zuangx kaeqv mienh yietc zungv yiem gox yiem fatv dorh jienv zinh nyaanh dorh jienv hauh-guang daaih houc meih nyei cuotv seix hnoi. Lomh nzoih yietc zungv muonh, lomh nzoih yietc zungv nyanc hnaangx, lomh nzoih yietc zungv houc jienv, tengx meih borqv jiex yietc zangv mingh wuov douc cing-jeiv baengh orn, ziangh jienv yietc liuz mingh wuov douc. A'hneiv oc. Daaih mbuo muangx nzung oc. Yie, meih mbuo nyanc jienv hnaangx mv baac ninh nyei mbuo heuc taux nyei mbuox, yie faaux daaih se baaux diuh nzung yaac huotv meih mbuo. Liuz dangh mbuo aengx maaih ziex dauh baaux nzung mienh muoz faaux daaih gapv meih mbuo lomh nzoih zungv jorm norm cuotv seix hnoi nyei celebration oc. Thank you so much.